Tuni September ni 4, 2015 in ah Zomi Innkuan in ah police le Kawlgam pan hong zin ahi Pa Zal Mung tawh holimna nei thei ding hi manin ah, a masa in ah i biak Pasian min phat masa ing. Amen. Pa Zal Mung, in ah police a om Zomi Innkuan min tawh hong vaidawn hi ung ei. Lungdam ei. In ah hih tengah Pa Kam, Zomi Innkuan in ah police president hi in ah, Sia Dal Tawng, Zomi Innkuan in ah police ah genvai ah mangpangpi le media lama mangpang hi. Tengah hiah numan maw, Pa Kam i ci hi. In ah nang na minpi le na innkuan thu a tomkim in hong gen thei dia? Kei ka minpi Zam Za Mung maw. Tua hi in ah, zi le ta tawh ta thum nei. Tulaitak Zangkong ah teng in ah, i Zomi Party ZCD ah secretary vaipuak ci in ah, tua a nei hi cih gen nuam masa hi. Tua le tutung US nong zinna vai pen bang vai? US kong zinna vai pen Portland a om mah tawh Zomi Innkuan ci in ah, ZAUS ten kum 6 cin khawmpi nei in ah tua sima mah tawh hong pai. Le tu-in ah US gam sunga om Zomi Innkuan teng tawh mah tawh kimu kawikawi ding in ah, tua i tengah tu-in ah ciah dekta ding in ah, i tengah tomna lam i tai maw, Indianapolis ah tua hong pai kawikawi ing cih zong gen nuam ing. Tua le hih US pen khatvei nong zinna hia? Nidang hong zin ngei khin? Khatveina hi pan hi. Tua le hih US a om Zomite biakna lam hi zong, tua ciang pilna lam hi zong, nang in nong muh dan nong gen thei dia? Hih tengah bel bang le bang le, leitung ah mah tawh a ki-ut pen gam, mi khempeuh i tun nopna gam hi in ah, hih tengah om a diakdiak in ah i Zomite mah tawh a tungte Pasian thupha sangsa in, tua hi in ah a biakna vai a zong, bang le bang le a khua khua mah tawh pawlpi mah kiphuan in ah Pasian mah kibia, tua zong Pasian i mangngilh lohna ci in maw, Pasian i thupisakna ahih manin a thupi sa in tuate, naupangte bang, hih tengah tungte bang, bang le bang le sang na kah tek uh ci in maw, a sangpi a kah zong om, tua ciang high school ciang a kah zong om in ah bang le bang le kumpi ki-ukna ci in ah, political system hoihna gam ah pilna sin thei mah tawh, pilna sangpi sin thei, pilna hoih sin thei ahih manun ah, Zomi khangnote mah tawh, naupangte ci in ah, tua pilna sin theite zong hampha sa in cih gen nuam ing. Lungdam. Tua le tun US a om a diakdiak naupangte in ah sang kahte Mangpau bekbek hong ut zaw pian ta maw. In ah tua pen i pau a mangngilh loh nading le i pau limtak ah i kepcing theih nading in ah ei Zomi makaiten bang hihsak thei ding le i huh thei ding om nang hi? Kei muhna bel gentehna in ah, Portland mah ci mai ning maw, Oregon State bang amau Zolai sin theihna ci khat, state government tungah phalna na ngah un ah tua pen tampi tak mailam a ding mah tawh khangsawn a, i tu i tate a ding in ah tampi tak thupi in om in, bang hiam cih leh, i pau, i lai, i ngeina mah tawh i mansuah loh ding thupi mahmah ding cih zong kei muhna ci in thupi sa ing. Bang hiam cih leh i pau, i lai, i ngeina tuate thei nawn kei, mansuah mawk leng, i minam zong mah tawh bei thei ci mawk leng. Ahih manin ah tua i pau, i lai mah tawh i ngeinate ei mahmah in thupi sa mah tawh, tua teng tawh i tu i tate limtak a i pattah zawh nading tua hanciam kul inteh cih zong kei muhkhiatna gen nuam ing. Lungdam. Tua le sawt lo in ah Kawlgam ah kiteelna hong om ding ci leh ei Zomi le Zogam a ding in ah bang party teng ding khia ding uh a cih thu tawm nong gen thei dia? Zogam lian a bel ei party mah tawh i ZCD party ci-in ah. Tua khit teh Cian Khai hi ci mawk ni in ah kumpi party maw, tua ciang NUP ni dang a, tuni UN party, Masala party ci ni, tua ciang CNDP, CPP, CLD, tua ciang NLD, tua teng party sagih bang a kidem ding hi in ah, Tonzang ah mun li maw, tua party khat in a kidem thei, mi li candidate ding li maw. Tua ciang Tedim ah mun nga, tua ciang Khalkha mun khat, Kawlpi ah mun nih, tua teng ei ZCD party in mah tawh dem sawm, tua. ZCD long form bang a? ZCD pen nidang a 1988 lai a, October kha 24 ni a ZNC ci-in ah Zomi National Congress cih kiphuankhia hi in ah, tua pen 2012 January kha teh Matpungten ci-in ah party hingsak kik nuam hi ciang tua tawh kumpi tungah a kingen le kingah lo in ah, a tawpna mah tawh ZCD cih tawh, Zomi Congress for Democracy ci-in ah tua tawh kumpi tung pan a phalna ci-in ah kingah hi ci zong gen nuam ing. Tua leh den a party tuamtuam nong gente lakah tun ei Zomite in bang party pen tha piak huai pen, me piak huai pen cih nong gen thei dia? A thupi a bel bangci dia, gentehna in ah tun i Zomi party om manin ah mah tawh hamphatna tampi tak zong ci-in ah, mipi a ding i bawl zawh luat a om kei zong ci-in ah, ei khomkhom a mah tawh i sep theih, bawl theih tampi tak om. Gentehna pak in ah 2014 lai in ah census vai bang i Zomi party in ah i minam pen Zomi i sak ni mah tawh, Zomi tawh kipsak ding, tua kumpi tungah i zong mah tawh UNFPA te tungah i zong tua tawh amah na kisem khawm in ah census lai bang, tua i minam Zomi i hihna mah tawh tua kipulak khia thei cih zong, bangci dia, ei le ei party i din man a mah tawh i hamphatna ci-in ah tua hi in ah, a diakdiakin bel i party in den a i minam min man mah tawh Zomi hi hang cih tua kibulphuh ci-in ah, tua khit teh Pasian in Zogam ah mah tawh hong piansak, Zomi ah hong piansak hi in ah, party i ngimna tumna pen Zogam ah Zomite in thu nei ding mah tawh, Zomite zingvai, Zomite man vaihawm ding cih a kibulphuh hi in ah, a nungta Pasian zong a kimuang a kibulphuh hi in ah, Lai Siangtho Paunak a lian 14, a neu 34 zong a kibulphuh hi in ah, bang le bang le Pasian a muang, Pasian a um party ci mawk ni in ah, i hih manin ah, a dang party te gentehna in ah, Kawlgam bang ah ci ni, NLD ahi zong, Cian Khai ahi zong, amau pen a makaite dawi bia ci ni maw, Pasian, a nungta Pasian a bia lo ci ni, tuate hi mawk in ah, tua i kilamdanna mah tawh, tua zong i theih ding in ah gen nuam ing. Tua leh den a census vai tawh i gen tu laitak i Kawlgam pumpi tungah Zomi in, Zomi cih i matpungten sungah i matpih ding cih kingen cih khat za ing in ah, tua thu nong gen thei dia? Amah a thu dan a bel tua census nung a May kha 29 ni a, a pulak pen bel Kawlgam a mi phazah tua zah om hi, tua state ah tua zah om hi, tua zah om hi cih hi panin ah maw, bangci dia, a detail a vek khuazang a hong gen khia nai lo hi in ah, mai kum kha thum kha pawl lai tam maw, tuate bel amah gentehna in ah, Chin State bang ah ci ni in ah, ei Tedim ah Zomi a ci tua zah om hi, Tonzang ah tua zah om hi mah tawh cih, Kawlpi ah Zomi tua zah om hi cih amah, bangci dia, a mi phazah tawh hong suak khia thei pan ding hi, ahi ve tua hi in ah. Tua ciang tua khit teh amah i matpungten a ci ni in ah, i minam ah tua kumpi record na zong UNFPA, UN te record na zong hong om limlim phot le tua khit teh amah damdam a mah tawh kiphu thei ding tua, i mangvang ding e maw, i sepna nuam pan ding dan. Tun zong phut theih phut maw, a kiphuphu immigration khawng ah zong tua a kingen khin cin in ah 2012 lai bang, Tamara tawh ei party pan a Pu Kam Lian a kimuh lai a zong tua vai mah zong a kigen in ah tua pen Pasian huh le mah tawh cin in ah ei lam panin ah a Zomi teng mah in tua phuphu a mah tawh i sep khit teh, tua i mat pongte na maw Zomi cih kigelh thei ding, ki-at thei ding cih in ah tua ei tungah zong mah tawh a Zomite tungah tampi tak kingasa in tua ciang gentehna mawk in ah, kei bang Tanzung kong lut in ah cin in ah American Embassy bang ah, bang minam hong cihna Zomi cih at pah lele maw. Tua hi in ah hi thei lele maw tua. Ei a mi tungah tampi tak kingasa hi. A mimal tungah maw. Tua bang hi leh na khat peuhpeuh ciang Zomi cih pah lianlian, cih pah lianlian ding. Tua cih kei na lo, nidang a bang ci dia, ei lamte zong kikhial ci mai nin, a Kawlte khawng zong no Chin teng cih ten Chin minam hi kei ung ci a kinial pah teltal lo ahih ciang a maw, tua hang zong tengphi meni lai a na sung bang a tua zong ci pai in maw. A taktakin amau Chin hi kei ung a cih, ci a mah tawh nial pah lo hangin amau pen Chin Lumiu hi lo in ah Zomi hi cih mah zong amau laibu tawh record a om sitset hi maw. Tua hi in ah a mimal tungah zong kingasa hi. Tua hi leh Zomi hihna pen ei le ei pulak ding. Min hong pulaksak kei la i pulak ding pen mi khat, Zomi khat sim khat sim in mawhpuak hi nei ci dia. Tua hi leh census ah en Zomite in 914 kizang hi ven maw. Tua 914 hi lo, ei Zomite ding nambat aituam khat kingen thei lo maw, tua pen bang ci na? Amah aituam kingen thei lo cih pen bang ci dia, amau UNFPA ten ci ni in ah amau a sepna nuam ding a mah tawh computer tawh, tua gentehna in ah hi amah kumpi ciaptehna ci ni in maw, 135 sunga om lo khempeuh in 914 zang ding in ah ci a, amah a thu omsa computer amah program a kituansa hi mawk in maw. Tua hi in ah gentehna pawlkhat in bel 914 ci Rohingya te ahi ci ci mawk in ah kumpi ahi zong UN ten 914 Rohingya ci a at ding a kiphal lo ahi ve tua. Tua zong a telkhial lo mai maw. Gentehna tua ciang Kayin te bang amau pute bang ci ni in ah 135 a om lo mawk ahi ve. A mi tam mahmah a langphial a phai maw. Pu Kayin i cihte bang maw. Tua in amau zong 914 pu cih mah tua, tua dan hi. Tua leh tu laitak ZCD lutang bik kua? Ci ngen thei dia. Tu laitak bel i lutangpi bel Pu Cin Sian Thang maw. Tua hi. Tua hi in ah thuvanpi bel Pu Gin Kam Lian. Amau tu in ah kitelna om leh amau zong Tedim pan ma me kuang lui ding ci mawk in a dem ding. Mah tua amau tegel zong tu laitak a thasansan ci ni in maw. Tua lo a dang ei party in maw, Tedim pan mi nga, mun nga dem ding, Tonzang pan mun li maw, a ciang Khalkha bel khangno khat in ah dem ding cih zong tua, tua le Kawlpi pan mun nih maw, tua a kidem ding. Tua ahih leh hih kitelna ei Zomi limlim in ah ZCD ah vote pia dingin ah hoih pen hi cih nang i ngaihsutna hi dia? Amah 2010 ci ni in ah kum a kitel bang tamzaw Tedim Tonzang gen ziau ni in ah tua kumpi party vive in ah ngai ve a maw, a tamzaw ci ni in ah. Ahi hang bang hang hiam cih leh a Zomi vai, i minam vai i sep ding taktak teh ci ni na, mi i pangbel party leng pen ei vai pen tung zo mahmah lo e maw. Gentehna tua vai tua vai hi nuam ung ci leng, amah a tungsiah ah, bangci dia, gen in a tungsiah ten hong phal leh thu a kisung thei pan hi na. Tun ah ci ni na, Zomi party in ah a na hi leng, Naypyidaw Parliament ahi zong mah tawh state government, state parliament ahi zong tua, a Zomi vai, i Zogam vai, i khantoh nading vai, lampi vai mah tawh mei vai, tui vai, a vai khempeuh, bangci dia, i tungsiah om nawn lo tai ciang maw, ei le ei a ding i ciang a tua pen phalna nget zong kul tangtang lo ding in ah tua, tua kitelna ngah mah tawh MP ten amau tua tengah tua kisam, tua tengah cih, bangci dia, mipi i deihna lunggulhna mah tawh mipi kisamna pen amau tua va phu ding mah tawh, dena i cih, parliament te ah va phu thei ding cih tua kibang lo ding e maw. I mi pangbel party le ei le ei party i din a kilamdanna mah tawh tua. Tua leh Zomi a dingin ah Zomite sang hong veipih zaw ding midang om lo hi ci dia. Amah tua ahi, tua hi e. Ci mawk leng, i Zomi vai, i Zogam vai mah tawh ei a Zomite man i sep kei leh, bangci dia, huak, bangci dia, Zanggam a Kawlten hong vei to peuhmah lo dia maw. Gentehna in ah tua Kawlpi le Tedim kikal a mawtaw lampi bang tu dong ciang deih bang nai lo maw tawh, khat pei a si nangawn zong tai ngensak ciang bek tawm khat a tung to pan ci ni in, tua bang pen galpi nihna lai khawng a kito dan hi na, tua pen tu dong ciang mah hi ci lai, tua hi ciang a mah tawh bang le bang le ei minam party sung pan mah in ah mah tawh MP ngah ding tua teng mah in ah, tua vaite pawl bang phu pah leh mah tawh i gam le i lei, i minam a ding phattuamna om ding, khantohna om ding cih, midang party, mi pangbel party le ei, mah tawh ei minam party ci ni in i kilamdanna i sep theih dan ding mah tawh tua gen nuam hang he. Tua hi leh ko US a om Zomiten a vote hong pih thei lo ding ci leh, ko lam pan bang mang pan pih thei ding ci nong gen thei dia? Tua pen, tua hang a zong hong zin kawikawi hi ing in ah maw. Bang le bang le i Zogam, i Zomi a ding bangci dia, i mapan theih nading in ah, tutung kitelna mah tawh thu lang la dang om kei leh, thusia la sia om kei leh ci ni in ah November ni 8 teh gambup kitelna om ding. Tua den a i cih mah tawh Tedim, Tonzang tua, Kawlpi a i minam party, ZCD party pan a lui dingte mah tawh i party tua pen inn lam a omten me na pia ding mah tawh, cih no hi teng a US a om Zomite mah tawh inn lam a sanggam u le naute tawh, khuapi tuipite tawh na kihote ei zong, tua hong na vaikhaksak leu cin cih deihna tawh hong zin kawikawi ing in ah, tua in ah mah tawh bang le bang le i Zogam, i Zomi a ding in ah tua mapan theihna bang a mah tawh mai pan ding cih upna ngen ing ei, lungdam. Lungdam, tua leh mah bang ciat ni. Ina tu Pa Kam nang, nang ni leh. Ken tampi zong lung hei tuan keng ei, tuni hih bangin USA gam Indiana Pine, Indianapolis ah hih bangin Pa Zam Mung tawh holimna i neih theihna zong i biak Pasian hang hi, Topa min phat hang. Amen. Tua in hih bangin ah gam it taktakte in hih USA gam nong pai uh ciangin Pu Kam Lian a kipan maw, biakna nasemte hi ta leh hong pha hamtang a gam itna nong gen tantan uh, lungdam hi. Hih lam pan bangmah kong panpih thei kei uh zongin i gam pen pumkhat suak kei leh mailamah i tukhang i takhangah bangci ding. Pu Kam Lian gen zong tampi, mi tampi na thei tam thei lo, kei bang thupi sa lua. Na i vaihawm nop le mi kianga ngetnget a kul aw, ei a vaihawm sen i hih tua i tun mateng kiphunphun kiciakciak thei lo hi. Tua mite ngaihsun thei leng tua MP ah i lut zawh nading tua thupi na hong gen mah bangin ah i mipihte, i Zogam a i mipihte tu laitak a gek laitak hi in ah Tedim ah zong party tuamtuam mekuang kilui mah inteh. Hih mipite in ngaihsun thei in hih a gek laitakin Zogam a it taktak, Zogam a nuam taktakte pawlpi ziau in ah me kikuai leh bangmah Kawlpau le a zazau lo. Tua sesang hi i Zomi pumkhatna tha kipia thei tek leng tua pen ko i gam tuam a omten zong bang ci dia i gam a dia pen ka laitang natna uh tampi tak nuam tuam dih. Bangmah kong it thei lo uh a gam thu ka zak uh ciang ka lung uh nuam lo dih. Tua ciang nano a vaihawmte bangmah haksatna tampi na nei ta uh zong tua gek sung mah in mipi in zong i ngimna, i tupna, i gam i puahnopna mah zong tel ngiat in hun tomno khat suan na tampi, na tampi a sem lo dih. Na hih dih uh zong deihsak ing ei. Lungdam ei, kimu thei, gen nop tampi tak om ahi zong i kimu thei lungdam ei. Ton Sia Dal Tawng nang. Tedim tawh Tonzang tawh pawlpi tawh ci leh maw, me hi na. Tamu khawng en a kingah lo maw le. Tamu lam bel amah i meeting zong bang ci a tu tadi a om tadi lo e. Tua hi a, tua ciang tua pan tua teng ang lui nuam i ngei a ci zong bang ci a hong om lo maw kai ciang a tua hang hi. Tua le ei mi bang kitam mahmah ci leng Yangon khawng a le lui thei ci bang om tuan lo. Yangon a zong bel lui thei na hiang a tua hong lui ning cia maw tua hong kipia thei ngam om tuan lo ciang maw. A kiphal lo ci mai lo e. Kilui thei lo a. A mi lian a kiom lo hi lo a. Tua le hua tun gamdang khawng mun khem tua ci mai ni maw. Hi kitel kuan ning ciang. Hong pia un, nong piak ua leh gentehna lam hoih lo peuh na lampi uh, khua lampi hong bawlsak ding hi ung cih khawng. Ahih kei leh mei tun nai lo khawng na tia nong piak ua ko party in ka ngah ua leh na khua uh mei hong pia ding hi ung cih dan e. Bawng cia kamciam om hamtang maw. I nei a pen a om mah hiam la thei lo, tu dong la kiza khol lo. In tua pen ngah leng zong kihih zo khol lo ding hiam ahih kei leh. Tua bang va kiciam kei dia zong ngah nang zong lamet om khol lo hiam dan bang dan ei tam kiciam het lo khat a dai tak a kihih to bilbil pen lamdang sa kei dia maw koi ci. Tuate pawl pen ci ni na, gentehna na India lam bang amau democracy tak tawh a kalsuan uh sawt lo tai maw. Bang ci dia, a san i tun a hoih khin ci ni na. Tuni a pen democracy ci pong in a hi taktak nai lo hi ve. Tua hi na i kilamdanna ci ni maw. Tua hi na ko nong pia ko ka ngah uh le tua hi ding, tua hi ding cih kei zong bel thupi ai ve maw. Tua ai hang dena i cih i deihna bulpi bel bang le bang le tua i mipi i deihna maw tua mei hong piate i deihna tua pen dena i cih i parliament ah maw tua state kumpi a ci ni na tua en thu va sung ding na tua bang ci dia i ngah le tua sep pah thei hong hi ven cin maw tua i ngah kei le bel tua phutphut ding sawk ve maw tua i mipi deihna mipi lunggulhnate en tua i MP ten cin in maw tua a va phu thei ding. Tua le ei a pen phut phot phot ding na le maw. Luman na dot nop zong na gen nop zong hiam? Topa na mailam ah tupna khempeuh Topan thupha pia hen la, a sem a bawl a vaihawm a ite na, mapaina daupaina lawhcinna Topan thupha pia hen aw. Ko thu hong dongdong in ah nang lam pan nong dot nop om hiam? Mailam ah maw tua US gam sunga om Zomi ta ding maw tua i tu i tate a ding ci ni na, no bang ci a ngimna ngaihsutna maw tua gelkholhna khong na nei uh om khak le maw tua tua thei nuam pong ing. Ken gen masa ning den te hia, pakamte sela kamte gen cin den a kong dot tua i naupangte Mangpau kong paupau in ah kong cih khat tua pen tua nong dot zong kizom ning cin maw. In ah i minam bang gam bang gam i tung zong inah Zomi hihna pen kipai thei lo, Zomi pen Zomi mah hih ciang inah i minam a it ding pen ei Zomite mah hih ciang inah hih naupangte a kipan, biakna lam biakinn pan hi zong maw, kipan tak inah i paute mah i laite mah zong thupisak inah i ngeinate mah maw. Tua ciang hih tengah ko Khuado ahi zong, Zomi Nam Ni ahi zong na bawl zel zong tuate mah pantak inah i ngeina, i pau, i lai pen a kemcing ding ei Zomite mah hih man inah, hih US gam om ZIUSA maw, Zomi Innkuan USA le Kawlgam a om Zomite khut kilen inah mapang leng mailam ah i Zomi a ding a sem ding ei teng mah hi inah, tua bang inah mapang khawm ciat ni cih tua gen nuam ing. Lungdam ing. Hih Indianapolis ten zong Zomi Innkuan in vaihawm zawh le zong sangkhak sung ahi zong Zolai sinna khat nei ni cih zong ngimna nei zong lungdam ing. I kimuh theih lungdam ing. Nang lam pan inah hih ko US a om Zomite nong vaikhak nop khat peuhpeuh om hia? Dena i gen sa mah bang inah maw taw, i Zogam i Zomi a ding inah maw taw, lungkituak tak inah mapang khawm ni ci maw taw, tomna hong gen nuam ing, lungdam ing. Lungdam. Tu in sang inah Zomi Innkuan Indianapolis tawh hih bang inah holimna nei ding inah hun manpha hong zatpih ahi Pa Za Mung tungah Indianapolis a om Zomi Innkuan min tawh lungdam thong ko ing. Kei ka min Richard Lian hi inah, tu laitak Zomi Innkuan Indianapolis ah lai-at ka sep laitak hi, thuban ka sep laitak hi. Lungdam, Topa'n ta hen. Lungdam ing. Okay. Lungdam ing.